Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Quiz ronderëm e Museksvideo, an zwar de Museksvideo Numero 18. Deen hu mer nach net gemaach. Sou. Mat ech bësse méi grouss. Kabeltrainer. An dann hu mer hei e puer Froen iwwer dëse Video. Fro Nummer 1, Wie séngt d'Lidd Désenchanté? 3 Sängerinnen, d'Céline Dion, Hélène Ségara oder d'Mylène Farmer. Wann der hei de Clip kuckt, uewe lénks, do gesitt der den Numm vum Interpret. Et ass also d'Mylène Farmer an dat ass d'Madame Farmer. Sou, an dann Fro Nummer zwee, Wéini gouf d'Lidd publizéiert? Den 18 Mäerz 1991, den 18 Abrëll 1994, den 22 Juni 1989. Dir gesitt, ab 20 ass STEN, virdrun ass et TEN. Den 18 Abrëll 1994, nee ech mengen dat war 1991, ah okay. Den 18 Mäerz 1991, ech hat esouguer gemengt 1990, enfin. Dann Numero 3, wat fir eng Nationalitéit huet d'Sängerin? Si ass Belsch, si ass Franco-Kanadierin, si ass Lëtzebuergerin. Also si ass ganz sécher net Lëtzebuergerin, well dat wéisst ech. Belsch oder Franco-Kanadierin? Ech mengen si huet déi duebel Nationalitéit. Si ass Franco-Kanadierin. Kanadierin, jo. Nummer 4, Wéi vill Mol gouf dat Lidd Désenchanté verkaf? 1,3 Millioune Mol, 22 Millioune Mol, 500.000 Mol. Ech weess et net. Also 22 Millioune Mol mengen ech net. Ma 1,3 Millioune Mol. Ech weess et net. Nummer 5. Wou gouf de Video gedréint? Ah jo, dat ass e schéine Video. Zu Budapest, zu Moskau, zu Schëffleng. Also ganz sécher net zu Schëffleng. Ah, où est-ce que la vidéo a été tournée? Where was the clip recorded? Ech weess et net. Zu Budapest. Nummer 6, Wou ass d'Sängerin gebuer? Zu Lëtzebuerg an der Stad, zu Montréal a Kanada, zu Thionville a Frankräich. Bon, wa si duebel Nationalitéit huet, dann ass se warscheinlech zu Montréal a Kanada op d'Welt komm. Zu Montréal a Kanada. Kanada ass e Land. An dann d'Fro Nummer 7, Wat fir eng Faarf hunn der Sängerin hir Hoer? Gi mer eng Kéier kucken. Jo, wat fir eng Faarf ass dat do Ärer Meenung no? Hei gesitt Der et och ganz méi kleng. Also, ech géing soen, si huet blo Hoer, si huet gréng Hoer, si huet rout Hoer. Ah, éischter rout, he? Si huet rout, brong, jo, si huet rout Hoer. Sou, an hei ass nach de Mylène Farmer Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia, dee gi mer eis elo nach kuerz ukucken. Mee fir d'éischt verbessere mer eis 6, 7 Froen. An do hutt der hei ënne riets de bloe Knäppchen, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Fantastesch! Alles richteg! Wonnerbar! An da kucke mer eis nach den Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia un. Voilà, si ass also 1961 bei Montréal a Kanada, net zu Montréal, bei Montréal op d'Welt komm. An do fannt der dann vill Informatiounen. Oh hei, dat misst awer alles dann mat weiblecher Endung geschriwwe ginn, Liddermécherin, Schrëftstellerin, Sängerin, Schauspillerin. Jo, an dat ass dann hire ganze. Wee, déi eenzel Etappen. Kucke mer mol nach bei Singlen. Jo, dat sinn hir Lidder, mat deene si berüümt ginn ass. Maman a tort, Libertine. An do, dat ass dann an der Hitparad, déi jeeweileg Länner, do gesitt der, wat fir eng Positioun dat Lidd hat. A wat hu mer dann do? Oh, do ass och en Tippfeeler, 1998, 1989, dat misst dann 88 sinn. Jo, dat muss alles eng Kéier verbessert ginn. 1991, do hutt der Désenchanté, jo. A Frankräich Nummer eent, an der Belsch Nummer eent, an der Schwäiz Nummer 23 an esou weider. Ass da Lëtzebuerg net dobäi? Maja, wat fir e Fändel ass dat dann? Ah, Holland, ja, nee. Lëtzebuerg ass leider äh, net dobäi. Amerika och net. Ah, an Däitschland, wat war dat dann an Däitschland? 46, jo. An insgesamt 1,3 Millioune mol verkaf, Verkeef, jo. Also, e grousse Succès. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.